Wie d' Uschi gopriert is, stellt sich außer, dass der Knopf in seine Tutten dingerscht net ganz gutartig is, sondern da is ebbs Krebsigs aa dabei. Des muss außergschnien wern und e Bestrahlung is danach aa not. Des möcht's zerscht koan weitersagen und liegt alle an. Schließlich fliegt's aber auf und der Hubert fragt nur en zwoten Dokter und der meint, dass s' net bestreuen braucht. Der Lorenz hat grad z' tun mit sein Hundsviech, dass er's gscheit anricht. Der Flori darf wieder auf sein ledigen Schratzen aufschauen und möcht ihm beibringen, dass er Papa sagt. Aber der mag ums Verrecken net. Der Pauli mag nimmer ministrieren, aber wie er da gneißt, dass da aa fesche Dirndln dabei hant, weigt's ihm da wieder an. Der Pfarrer kimmt ihm aber dahinter und lasst ihm net zuwe. Der Rolli lernt ebbs über d' Körpersprach und da damit bringt er d' Ur-Uri dazu, dass die Sitzplatz für d' Gäst von der Hochzeit aussucht, weil für des Geschäft niemand anderer Zeit findt. As Berli möcht mit em Kurzbeni von Wangen ausmachen, wen sei Bullock das am bessern zieht. Und den Wettstreit gewinnt er schließlich, weil ihm der Mike den seinigen kurz davor noch auffrisiert. Fanny und sei Hochzeiter feiern miteinand und mit ihren ganzen Freund en ausgelassenen und fidelen Junggesellenabschied. E junge Trutschen is hintern Patrick her, aber er will ihrer nix und stopft statt derer wieder mit der Kathi. Und die zwo machen aus, dass des künftig weiter so treiben.